Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Беҙ бөгөн ҡырғынсы тапҡыр осрашабыҙ. Күҙ алдына килтерәһегеҙме? Беҙ ҡырғынсы тапшырыуыбыҙҙы яҙҙырабыҙ бөгөн. Теге башлаған ваҡытта күҙ алдына ла килтереп булмай ине. Шулай бит, егеттәр, сәләмдәр барығыҙға ла. Һеҙҙең дә хәлдәрегеҙ минеке һымаҡ шәптер тип өмөтләнәйек. Хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Ә мин хан яғынан артығыҙ тип өҫтәп ҡуйым. 40-нсы тапшырыу тигәс иҫкә төштө. Беҙ иң тәүҙә уйлай торғайныҡ, бына яҙҙыра башлаһаҡ, нимә тураһында һөйләшербеҙ, ул килеп сығыр микән ул? Беҙ ҡайһы бер мәсьәләләрҙә өсөбөҙ өс төрлө кеше бит инде тип иҫләйһегеҙме, шундай шиктәр була торғайны, мана Аллаға шөкөр, барыбер үҙенә күрә бер батырлыҡ тип әйтергә лә була инде. Иштәр, Аллаға шөкөр, әлхәмдүлиллә, әле таравихҡа барҙыҡ та балаларма тиҙерәк кенә йүгереп килеп еттек тә шул 40-нсы тапшырыуға ҡатнашырға әҙер ултырабыҙ. Ғөмүмән алғанда ҡыҙыҡ ҡына бер тенденция күреп ҡалдым. Тиҙ генә әйтеп үтәйем әле, хәлдәр нисек тигәс, ошо төрөк центрына намаҙға йөрөйөм бер 2 көндә бер инде. Бер көн өйҙә уҡыйбыҙ намаҙы, икенсе көн шунда йөрөйбөҙ. Бер нәмә һиҙеп ҡалдым. Был 8 йыл бит инде, мин бында 9-нсы йыл етте, 8 ярым. Күп кешеләр, шул электән килгәндәр, күрҙем, кеше ныҡ йонсоған. Бына биттәренә ҡарайһыңмы, 2-3 йыл күптәрен күрмәгәнем, ҡайларын 5 йыл күргәнем юҡ. Унда йөҙәрләп кеше йыйыла. Мин уларҙы 2017, 18, 19-дан хәтерләйем. Ләкин бына шу сит яҡта йәшәү, шу тиктем йонсотҡан кешене, төрөксә бер матур ғына ҡылым бар, йыпранмыш тиҙәр. Нисек әйтергә икән? Йонсоған да, арыған да, ялҡҡан да, шулайыраҡ бер нәмә инде, ҡылым матур ғына. Сәстәр вис ағарып бөткән, эштән арығандар, күҙҙәрендә нур ҡалмаған. Ыслап та бер яҡтан ҡыйын инде ошо сит яҡтарҙа йәшәү. Үҙемә лә ҡыйын, Башҡортостанға гел ҡайтҡы ғына килеп тора. Шуға нимә әйткем килә? Ошо диктатор көндәре тиҙерәк үтһен дә, ошо ғөрбәттә йөрөгән бөтөн беҙҙең ҡәрҙәштәргә төрки тиҙерәк ҡайтып, үҙ ватанында, үҙ ватанына хеҙмәт итергә Аллаһ Тәғәлә насип итһен. Шундай теләктән башлап ебәрәйем. Күреп ҡалдым да шуға әйтәм. Ныҡ кешеләр йонсоғандар, сит яҡтарҙа йөрөп. Йонсоуҙан бигерәк сит яҡта йөрөгән беҙҙең яҡташтарыбыҙ, милләттәштәребеҙ йонсой беләһеңме? Менә беренсе нәүбәттә тип әйтәһем килә. Улар йонсой, миңә ҡалһа, билдәһеҙлектән. Һинең документ алаһыңмы, юҡмы, билдәле түгел. Россияға кире ҡайталаһыңмы, юҡмы, билдәле түгел. Менә ошо билдәһеҙлек, балалар менән, ғаилә менән йәшәргә маташыу миңә ҡалһа ныҡ арыта, йонсота һәм ҡартайталыр тип уйлайым мин. Дөрөҫ әй. Ныҡ, кстати, ҡартайғандар, ныҡ. Мына мин 3-4 йыл эсендә кеше ул тиктем ҡартайырға тейеш түгел. Мына ҡарайһың теге төрмәлә ултырып сыҡҡан кеүек бер 10-15 йыл. Ябығы бөткән, йонсоған, сәстәре ап-аҡ булған, теге йәшәү нуры ҡалмаған. Һаҡалдарын да ҡырмайҙар уже, теге шундай запущенный йөрөйҙәр. Аптырап ҡуйҙым, йәлләп ҡуйҙым кешеләр. Ну, нимештәйең инде, ярай. Имтихан донъя, үтәргә кәрәк, матур итеп, шулай. Үҙең нисек, Айгөл, беҙҙе һораның, һиндә нисек хәлдәр? Бик яҡшы хәлдәр. Беҙҙә көндәр йылытты, менә өлгөрмәнем. Рамадан айы башланғанда, теге ай үҫкән ваҡытта ҡыяр, помидор алып ултырта торған инем, йәшелсәләр сәсә торған инем, өлгөрмәнем. Хәҙер көтәм инде Рамадан айының бөткәнен, яңы айҙың тыуғанын. Шулай да баҡсаны әкрен генә әҙерләй башланым. Үләндәрен алып ташлайым, сәскәләрҙе күсерәм. Шайттереп, әкрен генә баҡса эштәре башлана. Фермер булып киттең инде, бәләкәй фермер. Кешеләрҙең арығаны тураһында мин дә риза. Дөрөҫ әйтә ул Айгөл. Теге бына әлеге ваҡытта Америкала кешеләр ҡасып, боҫоп ҡасып йөрөй бит инде. Айстарға эләкмәйем тип ҡағыҙҙары булған хатта кешеләр. Кем уйлаған, ана шул хатта Америкала теге демократик илгә күсеп китәбеҙ тип килгәндәр бит инде кешеләр. Үҙҙәренең илендәге законһыҙлыҡтан арығандар, шунда барғандар, ҡараһаң, бында ла хәҙер шундай нәмә башланды. Йәнәйҙә лә, бына Европала ла күренә ул. Ошо билдәһеҙлек күп кешеләрҙе йонсота. Мин дә риза. Күп кеше бәлки белмәйҙер, бына ни бит инде, Европа илдәрендә, бөтәһендә лә түгел, ҡайһы бер илдәрҙә инде, тышта йәшәү тигән нәмә бар. Теге кешеләргә өй бирмәһәләр, тышта йәшәйҙәр.
Шулай эзләйҙәр инде. Әлбиттә, бындай тормоштан кеше арымаҫ еренән арый. Шулай донъя. Ошо иммигранттарҙы, мөһаҗирҙәрҙе иҫкә төшөргәстән мин беренсе яңылык менән уртаҡлашып үтәһем килә. Ул да булһа, Россия Думаһына яңы законопроект кертмәксе булалар. Ул нәҡ ошо Россиянан сығып киткән беҙҙең халыҡтарға ҡағыла. Әгәр ҙә уларҙың әҙерләнмәгәнмен, егеттәр, ғәфү итегеҙ, йәме? Мин яҙып әҙерләй торған инем ҡайһы ваҡытына. Әлеге законопроект буйынса, әгәр был ҡабул ителһә, 1 ғинуарҙан, киләһе йылдың 1 ғинуарынан уҡ башланырға тейеш тип атала инде. Илдәрҙәге, дәүләттәрҙәге Россия консуллыҡтары, посольстволары Хеҙмәттәрен ҡасып йөрөгән кешеләргә хеҙмәт күрһәтмәйәсәк. Тимәк, был кемдеңдер паспорты бөтөп бара икән, ул паспортын алыштыра алмаясаҡ. Ниндәйҙер доверенность яҙып ебәрергә кәрәк икән, ул аны эшләй алмаясаҡ. Теге бында ла бер ниндәй ҙә яҡты киләсәк күренмәй. Һәм артта шулай уҡ баҫып киләләр һине Россияға ҡайтарырға, судит итергә, төрмәгә ултыртырғамы, һуғышҡа ебәрергәме, менә ниндәйҙер эштәр эшләргә, һинең тормошоң менән ҡулланырға ниәтләйҙәр. Һин үҙ тормошоңдо үҙең һайлап ала алмайһың кеүегерәк килеп сыға. Әлеге нимә тураһында һеҙ үҙегеҙ нимә уйлайһығыҙ? Менә Руслан, һин күптән түгел генә консуллыҡтарҙа йөрөнөң бит инде. Барығыҙҙың да тип әйтәйем инде, ярар, минең хәҙер оҙаҡ йәшәгәстен башҡа документтарым да бар. Менә был ситкә сығып киткән, ниндәйҙер өмөт менән сығып киткән беҙҙең милләттәштәребеҙ нимә эшләргә тейеш буласаҡ инде хәҙер? Һеҙҙең берәр төрлө фекерҙәрегеҙ бармы ошо хаҡта? Мин тәжрибә менән уртаҡлашып үтәйем, улай итеп әйткәс. Яңыраҡ ҡына паспортты яңыртҡайным мин, Рәсәй паспортын. Ни өсөн яңыртырға булдым? Элеккеһенең ваҡыты бөткән, Канада ватандашлығы миндә юҡ, нәмә генә, вид на жительство ғына бар. Уның да ваҡыты сыҡҡан, ысын әйткәндә. Хәҙер мин үҙем нелегальный йәшәйем. Ни өсөн яңыртып торманым? Сөнки Канада ватандашлығын көтәм, бәлки бирҙә. Бирмәһәләр, яғынан шу нәмәне һуҙырға кәрәк була инде, вид на жительствоны. Шу мин ошо нәмәкәй закон сығырҙың ишеткәндән һуң тиҙ генә барып яңы паспорттар эшләттем. Аллаға шөкөр, үтиктем миңә теге проблема эшләмәнеләр. Унда теге QR-код бирәләр, ҡарап барғайным. Минең паспортты оҙаҡ тоттолар инде. Минең ғаиләнеке бер ай эсендә әҙер, теге QR-кодтарҙан күрәһең 100% үтәлгән тип. Ә минеке оҙаҡ 30 торҙо, 40 торҙо, 60, 70, унан 100 күреп ҡалдым инде. Аллаға шөкөр, барып алдым, бер ниндәй ҙә проблема сығарманылар. Ләкин мине арыуҡ тикшерҙеләр инде. Шуға күрә, ни өсөн мин теге ҡыйыуланып барып алдым? Грузиялағы беҙҙең теге политический, сәйәси эмигрант, хатта теге Рәсәйҙә кешеләр консульствоға барып, үҙҙәренә яңы паспорттар алғандар. Шул мине әҙерәк ҡыйыуландырып ебәрҙе. Ни өсөн тигәндә, ҡайберҙә элемтәләре юҡ ти. Менә шул уҡ сит илдәрҙәге консульствоның, Рәсәйҙәге төрлө нәмәләр менән, структуралар менән ҡайберҙә элемтәләрендә проблема була ти. Шуға күрә шапташып биреп тә ебәрәләр ти. Нәмә бит инде, сит илдә йөрһәң, һине консульствола тотоп, көсләп, осҡосҡа ултыртып кире ебәрә алмайҙар. Шуға беҙ барып ғаиләгә, бөтә ғаиләгә алырға булдыҡ инде. Шуға минеңсә ошо законды әлегә ҡабул итмәгәндәр. Ҡабул итергә, менә һин үҙең әйттең бит, 1 ғинуарға хәтлем ваҡыт бар. Бар микән, юҡ микән, уны теге тиҙәйтергә тырышалар. Ләкин кемдең теге паспорттарының срогы сығып килә, башҡа ерҙең теге документтары юҡ, әле барып уларҙы эшләтергә кәрәк. 5 йылдыҡ паспортты тиҙ генә эшләйҙәр, ул 1 ай эсендә. Теге биометрия менән паспортты 2-3 айға һуҙылып китә, минекен 3 ай эшләнеләр. Шулай. Ни өсөн теге биометрияға беҙ әҙерәк насарыраҡ ҡарайбыҙ, ләкин биометрик ни өсөн эшләтергә булдыҡ? Беренсенән 10 йылдыҡ, икенсенән ҡайһы бер илдәргә һеҙҙең биометрический паспорт булмаһа кертмәйҙәр. Я булмаһа керткән саҡта бик күп процедуралар үтергә кәрәк. Туҡтаталар, барып күҙҙең сетчаткаһын теге нәмәһен алалар, фотоһын, шунан бармаҡтарыңды алалар. Шуға ныҡ ваҡыт уҙаҡ үтә. Шуға күрә биометрик паспорттар алға булдыҡ. Бәлки 10 йыл Рәсәйҙең ғүмере һуҙылмаҫ, ләкин теге донъялар ҡапыл үҙгәреп китһә, я булмаһа берәргә китергә булһа, ҡулығыҙҙа паспортығыҙ булһын. Сөнки Рәсәй паспортына Рәсәй теге донъяның
әле яртыһына визаһы кирергә була. Мәсәлән, шул ук теге бөтен Төркия илдәр бит инде, шуннан хатта Европала шул Сербия, Хорватия кеүек ерләргә барырга була. Грециянең кайһы бер утраударына 20 көнлек визаһыз барып төшәргә була. Көньяк Америкага, Көньяк Американың бөтә илдәренә тиярлек визаһыз барырга була. Шуннан кайһы бер утраудар бар, шуннан Кытайга барырга була визаһыз. Филиппина, Тайвань һәм башка. Шуңа мөмкинчелек булганда әле Төньяк эшләп Корея. калыгыз. Төньяк Корея. Шул мөмкинчелек булганда әле эшләп калыгыз. Нимә генә теге дөнья иртәгә нимә менән бетерү билдәле түгел. Дип әйтернем. Менә өстәп әйтәһем килә, Ишмурат, әгәр дә һинең фикерең булһа хәзер, яме. Был закон буенча Ген прокуратура теге кара список, россияннарның кара списогын төрле илләргә ебәрәсәк тә, һәм һеҙҙең әлеге вакытта менә әле Руслан әйтте бит инде, список фәлән юк. Инде әлеге закон буенча бына миндә булган барлык теге ниләр инде статьялар: дискредитация армии, призывы к санкциям и нарушению территориальной целостности России, шулай ук нежелательные организации, буларның барыһына ла бөтенләй дә алу мөмкин. Әлеге статьялар буенча бөтенләй дә паспорт ала алмаячаксыз. Паспорт алу өчен шулай ук инагент икән. Миңа паспорт бирмәячәктәр. Айгүл, мен нимә көле бердем, теге территориальный целостность дигән, уны кем беренче бода? Территориальный целостность Путин бода бирә. Тегендә бары бина, бында бары бина, буякка килеп бинәләр. Уның паспортын тартып алыр генә, ләкин уннан бер кем дә алмаячак бит инде. Шуңа көлеп куйдым инде бер. Көлке хәл. Ул Россия закондарын карай башлаһаң, уларның барыһы ла тиерлек көлкөн. Менә һуңгы көндәрдә генә теге Брянскка төшкән бит инде. Брянскта заводны кырдылар име. Әллә нисә бомба төшкән. Нәмә эшләй Мария Захарова? Нисек инде шулай иттергә мөмкин? Без ООНга мөрәҗәгать итәсәк, без тыңлап утырһаң, әкият бит инде шундай. Үҙҙәре 4-5 йыл хәҙер Украинаны теге иләктән сығаралар дигән кеүек. Ишмурат, һинең фекерең бармы әлеге яңылык тураһында? Был яңы кагыйдәләр, закондарға килгәндә, кардәштәр, ул илдән бер нәмә лә мин көтмәйем, яуызлыктан башка. Был илдең теге бер тамсыһы ла юк, яуызлык булмаган. Ул һиңә бер касанда бер тамсы изгелек эшләргә теләмәй. Шуга мин тик унан яуызлык кына көтәм. Шуга хак булып йөрөйм бит, быга әзермен мин. Ул мына уйлайың да бит, күп уйларга тура килде. Кем ситкә сыгып киткән, юлда булган, уның уйларга барыр вакыт кала. Шул был мына күп гаиләләр өчен был илдең тарихы ул тотошлай бер трагедия. Бер юньле нәмәһе юк бит инде. Мына без башкорт халкы буларак айрым гаиләләрдә алып карасак, айрым кешеләрдә алып карасак, тик яуызлык. Мына хатта һин унан сыгып китһәң дә ошо илдән, ул барыр һине бастырып апарасак. Мына күпме акыллы кешеләр булган, шул сыгып киткән бит инде. Ни түгел, оныту түгел, барыр арттарынан барып йетеп кайдалыр кәрәк булса үтереп куйганнар бит. Мана шундай осрактар күп бит. Был ил. Мына уйлай торгайным, ата ягынан, әсә ягынан теге төрле әбиләрде, бабайларды, олатайларды өләсәләр. Олатай угыштан инвалид булып кайткан бит инде, бер аяк дибет. Әсәйем ягынан күпме кешенең да теге раскулачиваниега эләктереп, бөтен нәмәһен тартып алып, минең өләсәйем утырган төрмәлә, мин һөйләгәнмен ул ни өчен утырган, 2 сәй алып кайтып барганда, каланан шуны кайдалар туктатып, тентеп бит, яшь хатынды һин спекулянт фәлән дип, тегендәйгә ебәргәннәр, кайдалар төрмәгә лисапап алып. Шунда танышкандар, ул минең олатай менән, ул олатай сиратта ул да утырган булган. Ярай, әйтеп тормайм ул. Ни өчен? Мына кыска атайымның, олатаның исемен беләләр, Али Хаман Бухала Учалы районында теге
Муса партизан касып йөргәс, теге урмандарда, таударда унда адак урыслар балта менән теге үтереп киткәннәр бит. Менә ошай караһаң бит, бу бер юньле нәмә юк бу. Илдең шуга ул әлбиттә безнең һымак кешеләргә дошман буласак. Был илгә дошман булмаган кешегә, әгәр игътибар итһәгез, менә теге коммунистлар вакытында бит, ни тиклем ул илгә, хөкүмәткә, уның теге максаттарына якынрак, шул тиклем ул кеше әшә кирәк. Менә ысынлап та был ни тиклем киресенчә, ни тиклем был илде ныграк теге яратмай, шул тиклем был кешеләр изгелек күбрәк. Бөтен теге менә әгәр һәйбәт кешене табырга тырышагыз Русияла, карар кирәк ул ни дошман булганмы, юкмы? Менә халык дошманы, илдең дошманы төрмәлә утырганмы? Яхшы кешеләрне менә шулар арасында эзләр кирәк. Ә кем теге йөргән ул? Ниндидер хезмәтче, әйтәйек, берәй вазифа биләп торганы бит. Менә иң әшәке кешеләрнең бер теге нәмә инде. Ояһы кыска. Шуга был илдән мин көтмәйм бер нидә юньле нәмә. Нинди генә закон кабул итәләр дә, улар тимәк безгә каршы, халыкка каршы буласак. Шуга ни Руслан менә мәсәлән паспорттар алай бит. Ә мин ни тиклем тизрәк мөмкин, шул тиклем тизрәк котларга тырышасак, хатта праваны ла менә нитеп куярга кирәк бит. Тәрҗемә иткәндән һуң нәйин русларын һелтер кирәк белергә. Минең максаттар шулай. Тулынса ул кагыйдәләрне юк итәргә ул. Бер нәмәлә бәйләмәһен бу ил белән сине. Менә шундый уйлар. Шулай ысынлап та мин киләһе яңалыкка тукталаһым килә. Ул без бит инде хәзер үткән атна һөйләшкән инек Иран һугышы тураһында. Ливандагы Набатия калаһындагы Россотрудничество бинаһына бомба төшкән. Нигезнә тиклем емерелгән тиҙәр. Бинала Русский дом, Дом русской культуры урынлашкан булган. Ә Израиль үзенең был аҙымын бинала урынлашкан Хезболла оешмаһының тәэсир үҙәге центр влияния юк итү менән бәйләй. Әммә Русланда тагы ла ҡыҙығыраҡ вариант бар ине. Ахырыһы яңылышмаһам. Юк, мин гомумән Иран тураһында әйтәм тигәйнем. Быны менән бәйле түгел, ул менән бәйле нимә әйтергә була? Ул теге Русский дом культуры бөтә илдәрдә бар дип әйтергә була. Уның бик зур финансирование бар. Африкала ла туп-тулы шунда теге эшләйҙәр дә шуан Руден университетына әпкелләр теге студенттарда, шунда тегеләрнең баштарын эшкәртеп, үзләренең идеологияларын тыгалар да, шуан кире кайтарып бирәләр дә, шунан ишморотка әллә йөрәк китте, ишморот дигән. Нima oldu? Дәмәкәй, экранда. Шунан нima инде шу мягкий Юк, мин дөрес дип әйтергә теләйм, шуга йөрәк куйдым. Аты мин кайдан килеп сықты дип аптырайым, бер кызлар ишморотка язылып торалар микән дип әллә монда эфирда. Дәмәкәй, шул аша нема инде, шу нимә әйтә, йомшак көс менән үзләренең теге яйдап кына шу илдәрдә тәэсир итәргә тырышалар. Мин ундай кешеләрне монда Канадада ла күп күргәнем бар. Футболда менә кайбердә уйнап йөрим. Теге мин русча бер-ике үт искандырһам, берәй негрдар килләр дә минем һөйләшә башладылар. Мин кайдан белдең син? Мин Патриция Лумумбула укыдым. Син кайдан? Мин Конгонан. Шундай кеше монда күп осраттым. Шуга теге улар әдрәк мейлләрле арух теге эшкәртелгән, һаман һәйбәт карыйлар. Без барып күргебез килә, буна һагындык, 2001 елда бөткән инек, шундай безгә һәйбәт белем бирделәр, Путин молодец дип, һаман шундай һөйләйдәр. Уның тәэсире күп инде. Шуга күрә улар беләләр бит анда бер яктан теге Израильга нык карашым насар булса ла, ләкин ул яктан теге хупларга була. Улар беләләр бит инде, унда ултырган кешеләрнең күбе шул ук нәмәләр бит инде. Махсус кешеләр, махсус органнардан. Шуга бәлки улар теге әдрәк теге дошманга каршы төрле мәгълүмат та бирәләрдер, бәлки шуны күз уңында тотып шартлаткандар булайм. Гомумән алганда мин нимә өстәп китәм дигәнем, менә ошо тема тураһында без азнаһын күтәрәбез, бигрәк тә ишморот күтәрә, аслык мәсьәләһе. Анау теге Ормузский проливты ябык тора бит инде, үзегез беләһегез, уны кисә Иран бөтенләй миналар тутырдан да 10-15 мина куйды, ә уның теге үткән караптар үткән ере бик тар гына. Үзе бер нисә 50 километрлык ер, ләкин караптар үткән ердән уларның маршруттары була, менә самолетлардагы күп. Бер яктан бермилә, бу якка бермилә. Шунда миналар куйгандар да, хәзер
беркем дә үтә алмайды. Ну, беренчесеннән нефт менән бәйле бик зур проблемалар башланды. Беләһегеҙҙер, мәсәлән, Вьетнамда, Таиландта бөтә кешеләрҙе хәҙер өйҙән генә эшләттерәләр. Ни өсөн тигәндә, бензин, нефть юҡ уже. Шунан әйтеп үткәндә, Японияга анда 2 айға ҡалған, Ҡытайҙыҡы 2 айға ҡалған, фәлән түбән тип. Ғөмүмән, һәм кире яҡҡа, бу яҡҡа аҙыҡ-түлек килә бит инде шул уҡ ғәрәп илдәренә. Ул да туҡтаны бит инде. Әле бына ҡайбер видеолар, ул ысынмы икән, юҡмы икән, ана күренә башланы. Теге ғәрәп илдәрендә консервалар ашай башлағандар. Теге хәләл консервалар, ит менән шуларҙы асып, уның да теге запасы күп түгел инде. Шунан үҙегеҙ беләһегеҙ, нефттән ашлама күп эшләнә. Шуға сера тигән бер нәмә бар бит әле, күкөрт. Нефтте эшкерткән саҡта күкөрт сыға, ул күкөрттөң күбеһенән теге ашлама эшләп, баҫыуҙарға вис тараталар да, шунан һуң теге урожай, теге уңыш ныҡ уңа. Ул булмаһа, уңыш 2-3 тапҡырға әҙерәк була. Шуға ул да бик мөһим бер мәсьәлә. Шуға күрә, әгәр нефть йөрмәһә, күкөрт тә булмай, ашлама ла булмай, икмәк тә әҙерәк буласаҡ, бойҙай да әҙерәк буласаҡ, бөтә нәмә лә әҙерәк буласаҡ. Шуға күрә быйыл ул туҡтағас, мына шул аслыҡ төп тураһында беҙ һөйләйбеҙ инде, ауылдарға күсергә кәрәк тип һөйләйбеҙ. Был мәсьәлә ҡапыл 40-ка был ҡурҡынысыраҡ буласаҡ, ошо йәйҙән башлап. Шуға иғтибар итеүегеҙҙе теләйем инде. Ана ысынлап та шундай ваҡыт килеү ихтимал, ҡалалағы фатирығыҙҙың хаҡы 0 булыуы ла бар. Бөтөн ашарға булмаһа, эсергә булмаһа, унда ниндәй файда? Канализация теге торбалары шартлай башлаһа, туалеттар тула башлаһалар, ашарға бер нәмә лә юҡ, балаларығыҙ илай. Шуға күрә ошо хәл булыуы бар. Булыуы бар түгел, хатта минеңсә буласаҡ ул. Шуға күрә яйҙап ҡына, яйҙап та түгел, мына быйыл һуңғы йыллығыҙ, ошо йәйгә хәтлем ҡаланан яйлап ҡына уже тайырға кәрәк. Тайырға әҙер түгелегеҙ икән, беҙ быны турала күп итеп әйттек, Ливандан ҡайҙа килеп сыҡтығыҙ. 3 йылдыҡ өйҙә һеҙҙең ашамлыҡ һәм һыу булырға тейеш. Ул ысын әйткәндә невозможно тигән нәмә. Шуға ысынлап та яйҙап ҡына мал үрсетеп, огород эшләп, ғаиләгеҙҙе хәстәрләгеҙ. Бөтөн донъяла шулай. Был мәсьәлә тик Рәсәйҙе генә ҡалмай. Рәсәй минеңсә еңелерәк үткәрәсәк. Хатта Ҡаҙағстан, Рәсәй. Ни өсөн тигәндә беҙ 6 соток товарына беҙ ерҙе эшкәртә лә беләбеҙ, ат менән дә һөрә беләбеҙ, фәлән түбән. Ә башҡа ерҙәрҙә күпкә ҡурҡынысыраҡ буласаҡ. Күпкә ҡурҡынысыраҡ. Американистарҙың артта ғына, Айгөл үҙең беләк, анда үлемдән башҡа бер нәмә лә юҡ. Әҙерәк кенә проблемалар башланһа, белмәйем. Хәҙер Ҡытайҙан тауарҙар туҡтай башлаған, ти. Шул уҡ теге транспортный, логистический компаниялар хаҡтарын ныҡ итеп күтәргәндәр. Ни өсөн тигәндә риск туп-тулы. Берәй дрон килеп етер, ти. Хаҡы ҡапыл күтәрҙе лә ҡуйҙы. Теге страховка, транспортировка, фәлән түбән. Шуға хатта кешеләр әйтәләр, теге ҡурҡытыпмы, белмәйем. Ҡаталар алып ҡуйығыҙ 3-4 йылға. Күн матур ғына, теге осһоҙ саҡта. Һуңынан килеп етһә лә хаҡы 40-ка үҙгәрәсәк, тип. Һеҙҙә бензин күтәрелгәндер, беҙҙә бына күтәрелде аруҡҡа. 30 цент һәр бер литрға. Европаны ҡарағайным, унда дизель 2, дизель, бензин 2 йыл бирән башлана. Беҙҙән 2 тапҡырға ҡыйбатыраҡ. Улар нисек анда һәр йөрөйәсәктәр, белмәйем. Шуға донъя ҡапыл нығыраҡ насарай башланы. 3-нче донъя һуғышы тураһында беҙ күп һөйләнек. Бына ул башланды, ул тегендә бында. Ул һуғышҡа кермәгән ил ҡалмаясаҡ кеүек. Шуға бара инде. Бер кем дә кире тартҡыһы килмәй, еңелгә килмәй, шуға яйҙап ҡына нәмә эшләнә башлалар. Хатта тағы бер нәмә әйтәйем дә, тиҙ ярамы. Беҙҙең бында магазинда бер төркмән ҡатын эшләй. Бая һөйләшеп торғайным. Ҡасып киткән инде Төркмәнстан, унда ла диктатура. Һеҙҙә хәлдәр нисек, ти? Төркмәнстанға анда американецтарҙың базалары бар икән. Һәм Үзбекистанда американецтарҙың базалары, ти. Американецтар килеп вис нәмә ҡоралдарын тултырғандар, ти. Самолеттарын шу Төркмәнстанға, Үзбекистанға үҙҙәре ҡурҡып ултыралар, ти. Иран һәр беҙгә лә һөжүм итер микән, юҡ микән, ти. Аптырак инде. Шул ныҡ буталды донъя. Шуға элек әйтә торған Үзбекистанға китегеҙ, унда спокойно, тип. Хәҙер уйлап ултырам, унда ла килеп етеүе бар бит. Шуға белмәйем. Ултырған урынығыҙҙа матур ғына ултырығыҙ, Бөрйәндә өй алығыҙ да, шунда баҡса, һыйыр алығыҙ да, баҡсағыҙҙы үҫтерегеҙ дә, тик кенә тиге атығыҙ. Бүгін Инстаграмда теге шортлар ҡарағанда, рилслар ҡарағанда килеп сыҡты. Беҙҙең эске разведка предупреждать итә. Иҫкәртә. Иран дрондары Лос-Анджелестан, Калифорнияға етеүҙәре мөмкин, тиеп. Халыҡ, теге комментарийҙарҙы ҡарайым, халыҡ ышанмай, көлә. Ирандан Лос-Анджелесҡа хәтле 10,000 километрҙан ашыу, теге 10,000 майлдан ашыу тип яҙалар инде. Һеҙ нәмә тураһында һөйләйһегеҙ? Ҡыҙыҡ итеп яҙғандар инде, мыҫҡыл итеберәк.
Әмма ышанмай да мөмкин түгел, булуы бик тә ихтимал. Безнең монда бик зур Иран диаспоралары да бар. Лос-Анджелестың үҙендә, шуңа Ходай хәлен белеп булмай. Бензинга килгәндә, мин бик һирәк бензин алам бит инде, минең гибридный машина. Э, Мгм. Ошо хәбәрдар ишетелгәс, барып тиз генә заправиться итеп килдем. Бындай хакты әлегә тиклем күргәнем юк ине. Мин заправляться итәмен Арко заправкаларында. Улар һәр вакыт теге калаларга башка заправкалардан $1,5-2 түбәнрәк бензин һаталар. Һәм мин был юлы беренче тапкыр $5 артыграк галлонына Уйларга. $5 артыграк тултырдым инде бензинды. Теге тауның теге ягында Valley диләр бит инде. Ул яктагы бензиндар $8 еткән. Вау. Бик күп нык артты ул, исәпләһәң бит инде $3-4 арткан дигән һүз. Бездә бик бензин бәяһе нык артты. Литры 200 һум була инде Рәсәй аҡсаһы менән. Беҙҙә лә мына Рәсәй менән беришне 60 һум менән, әле 90-100-гә барып етте. Беҙ нефть сығарғастар бында осһоҙораҡ Америкаға ҡарағанда, ләкин мында оҙон йөрөйөң, оҙаҡ йөрөйөң, күп йөрөйөң. Машина берәмә лә эшләп булмай, үҙең беләң бит инде. Ғаиләлә 2 машина булмаһа, һин нәмә инде, бөтөнләй ҡыҙыҡ Аяҡһыҙ, алмайһың. ни ҡулһыҙ. Аяҡһыҙ, ҡулһыҙ булаң да. Сөнки ҡалалар ҙур, беҙҙә нәмәләр, высоткалар юҡ, весь ауыл кеүек йәйелеп ята, йәйелеп. Минең малайҙың футболы мин өйҙән 40 километр. Аҙнаһына 3-4 тапҡыр барам. Тегендә бында һикән 4 ҡабатлан 320 километр. Шул уҡ ваҡытта ҡатын эшләй, магазинға барырға, уға башҡа машина кәрәк. Шулай бит инде. Берәмә эшләп булмай. Шуға европейстар беҙгә ҡарап аптырайҙар. Нисек автобусҡа ултырам да бараң атла. Яҡ, алай түгел, бында Автобус бөтөнләй юҡ бит әле ул. автобус юҡ бында. Буһа 2 сәғәт көтөргәрәк булды. 100 метр һайын туҡта, әллә инде теге бәләкәй генә тыҡрыҡтарға инәлә сыға, барып еткәнсе атлап тиҙерәк барып итә. Шундай уңайһыҙлыҡтары бар. Килеп йөрмәгеҙ бында. Ишморат, өҫтәйһеңме, беҙ киренән Россотрудничествоға әйләнеп ҡайтайыҡмы? Әллә ҡайҙарҙан урап. Нимәнән башлап әргәйнең әле икән ул? Ливандан Руслан теге аслыҡҡа бар. Руслан теге нейгә китереп иткергәс, бында килмәгеҙ, шунда йәшәгеҙ тигәс, мин икенсе мәсьәләләргә ҡағылғы ла килмәй. Ошо һөйләменә өҫтәп әйтәйме, ысынлап та. Мына әгәр һеҙ Русиянан сығырға план ҡормайығыҙ икән, әле Руслан нисек һөйләне, ысынлап та шулай итергә кәрәк. Ауыл тормошо, ат егә белеү, ҡәрҙәштәр, мейес сығарып ҡуйығыҙ. Мына хәҙер күп ҙур өйҙәр теге электрға күсеп бөттө бит инде. Йә икенсе төрлө газға, мәҫәлән, ана шул ҙур өйөгөҙҙөң эргәһенә бәләкәйерәк өй, әгәр мөмкин булһа, ҡороп, төҙөп, эсенә мейес ҡуйып, һәм теге һыу тураһында уйланығыҙ. Һеҙҙә нимә тиҙәр икән? Ҡайҙалыр ҡоҙоҡ тиҙәр, ҡойо, беҙҙә ҡойо. Ҡойоно бер ниндәй ҙә нейһеҙ, унда электрһыҙ, моторһыҙ, ҡул менән сығарырлыҡ булһын. Ул мана йә өрөлтөп сығараң бит инде, йә ошай теге качать-тып сығараң. Мана шундай нәмә ул бар ул. Әлеге ваҡытта һеҙ әгәр металломға барып ҡараһығыҙ, ана шундай теге боронғо насостар ҡалған, теге бәләкәй генә мотор юҡҡа сыҡһа, һеҙ ана шай теге сығара алырлыҡ булһын. Мына шуға ни, бәлки күп кешеләр ҡарап, нисәнсе тапҡыр әйтерҙәр инде, йылмаялыр бәлки. Ләкин иғтибар итһәгеҙ, мына Иран һуғышы тураһында әйттек, нефттең хаҡы артыуы тураһында әйттек, донъя һүтелә бара тип әлләнсә тапҡыр әйттек. Ана шул һүтелеү ул бит яйлап ҡына килеп етәсәк ул. Бөтә ғаиләләргә лә. Дөрөҫ әйтә Руслан, бер ғаилә лә ҡалмаясаҡ, быны һиҙмәгән үҙендә, мана үҙенең бюджетында, мәҫәлән. Әйтәйек, унда Европалар ултыра, бер нәмәгә лә ҡатышмаған һымаҡ, ләкин улар да түләй бит инде хәҙер арттырып теге хаҡтарын. Неместәр Польшаға сығып, машиналарына бензин тутыра, шулайыраҡ мына. Газ да туҡтаны. Катардан газ китә ине бит Европаға. Мына әле ЛПГ теге
жиженный газды әле туктаттылар, теге Дубай Намалакай. Дрондар менен хугып, хәзер бөтен нәмә Американың гына килә, хакы 2 тапкырга күтәрелгән. Хатта 3 тапкырга Британиялы газга күтәрелгән дип. Путин моны айтып утыра инде хәзер. Хактар болай барса 3-4 ай исендә бюджеттан кире сыгартып бөтенләй кайталмаслык микән? Мин гафу итегез, мына мин беренче тапкыр яздым бит инде ул. Трамп ул ахмак дип. Күп кешеләр яратмый инде шулай яза башлаһаң. Нисек инде ул мына шундый эш эшләне, быны эшләне тегене. Ул Трамптың бер үзенчәлеге бар. Ул уйлай, мына мин болгайым да, нисек болгайым шулай туктатам дип. Кайсы бер нәмәләрне болгагандан һуң туктатып булмай. Мына һин һугышты башлай алаң бит. Һугышты туктату дигән нәмә ул һинең кулыңда түгел ул. Али Иранның нимә икән улар һаман аңламый бит ул. Иранның теге али фанатиктар дип еш кына безгә әйтәгез мына мусулманнарга. Һез фанатик фәлән дә төкән дип, һез ысын фанатиктарны күрмәгәнегез. Иранның ана шул үзләренең аятларына ышанган кешеләрнең кем икәнен һез хатта белмәйсез. Улар нимә эшләй ала? Ана улар хәзер үс алырга ибет. Маташа башлаһа, ана шул вакыт дөнья үтелү нимә икән ныграк аңларһыз. Кызганычка каршы нема инде. Әзер булыр кирәк. Еңел замандар түгел бу. Менә авыл тураһында тагын бер тапкыр бер генә һүз әйтәһем килә. Ирандың үзенең эсендә булар эшләр башлангастан, хәтерләйегезме, теге доллар уларның үзләренең аксаһы нык итеп төшеп китте лә, халык теге ашарга юк, аслык һәм анда нисә миллионлык Тәһран калаһы. Шуның яртыһы Тәһрандан ситкә киткән тиҙәр бит инде. Чөнки яшәргә мөмкинчелек юк. Авылдарга, бәләкәйрәк калаларга, авылдарга күсеп киткәндәр. Менә был шул ук күрһәткес, әлеге юл безгә лә килеп итәсәк бит инде касанда булһа. Шуңа егетләрнең һүзләрен куәтләп шуны гына әйтәм инде мин дә. Үс алуга килгәндә, эйе, без белмәйбез ул ысынлап та нисек әле Трамп аңламай әле ул нисек ул һугышты туктата аласак. Чөнки Ирандың исәбендә лә юк әлеге һугышты туктату, уларга киреһенсә эскалация кирәк дип һанала бит инде. Кире кайтып тормаек инде булар Россотрудничествога. Мин шуны гына әйтәһем килә. Менә безнең төрле илдәрдә, төрле дәүләттәрдә милләттәшләребез яшәй, үзара йыелышалар һәм байрамдар үткәрәләр. Әлеге байрамдарга Россотрудничество вәкилләре лә килә. Улар буш кына килмәйдәр, улар видео камера тотып киләләр һәм һәр берегездә төшереп йөрөйдәр гадәттә. Инде һез улардан ниндәйдер ярдәм алаһыгыз икән аксалата, димәк һезгә отчет язырга туры киләсәк, кемдер килгән, нимәләр һөйләшкәндәр дигән һымаграк инде. Һәм теге һиңә кемдер акса түләй икән, Россотрудничество нәкъ ана шулай ук башкара эшләрен, улар акса бүләләр, үзләренең культураларын тарату тураһында, мәгълүмат тарату тураһында һөйләшәләр бит инде һәм әлеге эште һиңә башкарырга мәҗбүр буласакһың, мин туры киләсәк. Кемдер һиңә акса бүлә икән, хоть Россия дәүләте булһын, сит кеше булһын, барыбер дә һин уның йырын йырларга, уның кубыдына бейергә мәҗбүр булаһың. Шуның өчен теге тазалык, чистоплотность диләр бит инде. Үзегезнең аралашкан кешеләрегез менән таза мөнәсәбәт тотырга кирәк. Ниндәйдер бысрак оешмалар менән эш эшләмәскә кирәк. Әгәр дә һез башкорт икән, әгәр дә һез татар икән, һезгә Россия мөхитен тарату, урыс дөньяһын тарату мәҗбүри түгел. Үзегезнең телегезне һаклагыз, үзегезнең мәдәниятегезне һаклагыз, балаларыгызга үзегезне күрһәтегез, менә мәдәниятегез менән таныштырыгыз. Урыс мәдәниятен безгә таратып йөрү кирәк түгел. Урыслар үзләре лә күп һәм уларның эшләрен башкарусы әлеге менә Россотрудничество булмаһын, Русский дом булмаһын, разведчиктары булмаһын, уларның эшләрен эшләүсе кешеләр күп. Теге уларның бик зур нема дип, аккумулятор түгел бит, моторында, теге үзләренең Русский мирды эшләүсе моторында хатта нидә булырга ярамай, Төрөп. шөрүп тә булырга ярамай. Ком булырга кирәк.
Мин буның туралы әйтеп торманым инде. Кыскаһы, сит илдә берәй рус дигән һүз күрһәгез икән, доммы, самовармы, культура, мультуралар, Матрешка. бөтәһе разведчиктар 100% якын йөрмәгез, белеп куегыз. Мысырда укыган кеше, ул урыс мәркәзләре, теге центр, урыс теге культура йорты фәлән дигән, улар баштан аҙағына тиклем һәр бер иҙән һепереүсе унда разведчик, белеп куегыз шуларҙы. Хатта буның туралы айырым китаптар яҙылған. Әйтәйек, египтолог из внешней разведки Кирпиченко дигән бер китап бар. Ул пенсияға сыҡҡас, баштан аҙағына тиклем тулыһынса яҙылған итеп, нисек эшләгәндәр, кем менән күрешкәндәр, ҡайҙа йөрөгәндәр. Ул бабайҙың улы Сирияла ултырҙы посол булып, Кирпиченколар. Улар бөтәһе лә разведчик, шуға һаҡ булығыҙ. Мин быны әйтеп торманым инде, был хаҡ ысынлапта. Уларҙың эштәрен еңеләйтергә ярамай, эштәрен үҙҙәре эшләһендәр, уларға ярҙам итергә кәрәк түгел. Дөрөҫөн генә әйткәндә. Беҙҙең тағын ниндәй яңылыҡтар бар икән? Кемегеҙ берәрегеҙ хәтерләйме? Беҙ мәҙәниәт тураһында Интернет, һөйләшәбеҙ. интернет Инек тә тураһында ваҡыт ҡалмай. ваҡыт ҡалырмы икән? Бер ҡыҫҡа ғына тема алырға кәрәк инде беҙгә. Интернет темаһымы, әллә инде мәҙәниәтме? Мәҙәниәткә бәлки күберәк киләһе аҙнала. Ҡыҫҡаса ғына әйтеп үтәйем, Айгөл, улай булғас. Мәскәүҙән шундай хәбәр итәләр. Дуҫтар бар, 5 көн интернет эшләмәне тиҙәр беҙҙә. 5 көн. Ҡайһы берҙә эшләй, ҡайһы берҙә бөтөнләй эшләмәй. Шунан теге нәмәкәй, әллә инде бер белый лист тигән бер нәмә килеп сыҡты, ти. Интернетҡа инеп ҡараһаң, башҡа илдәрҙең теге нәмә тыйылған сайттар, тыйылған да түгел хатта. Башҡа илдәрҙеке уға кермәй ҙә ҡуя, ти. 1-2 килобайт ебәрә лә, блокировка керә лә ҡуя, ти. Ә мына теге махсус көстәр яғынан нәмәкәй рөхсәт ителгән сайттарға шунда уҡ барып керә, ти. Шу Рәсәй сайттарына ҡапыл инә, ти, ҡапыл сыға, ти. Башҡа ерҙәрҙә кермәй, ти. Күп ерҙәрҙә интернет бөтөнләй эшләмәй, ти. Ысынлап та шулай. Хәҙер 5 көн булмағас, булар ҡаранылар инде, Рәсәй власты. Мәскәү халҡы иң нәмә бит инде, теге иң ҡурҡҡан улар. Сөнки улар урамға сыҡһалар, бөтәһе лә теге туҡ йәшәп өйрәнгәндәр, уларҙың бит инде эштәре һимеҙ тигәндәй, аҡсалары бар. Буларҙа 5 көн һүндереп ҡарай кәрәк, булар берәмә эштәр микән тип, теге урамға сығырҙар микән, берәй протест булыр микән тип. Ҡаранылар, бер нәмә лә булманы. 1-2 һүҙ әйтеп ҡаранылар, теге шорт яҙған булалар YouTube-та фәлән түбән. Ләкин теге нәмәкәр, буларға ҡурҡынысыраҡ бер теге яуап бер кем дә бирмәгәс, минеңсә, булар хәҙер ысынлап та 1 апрель бөтөнләй ябырҙар, бер кем дә бер һүҙ ҙә әйтмәйәсәк. Әйтһәң дә һине бер кем дә ишетмәйәсәк. Шуға мин аптырамаҫмын, ысынлап та теге. Беҙ Төньяҡ Корея тип бына ярты йыл элек теге ошо тапшырыуҙар апарғанда көлөп һөйләй торғанығыҙ бит. Ишморат беҙгә әйтә торған, шуға китеп барабыҙ тип. Ә беҙ шул Төньяҡ Кореяға ҡапыл барып еттек тә ҡуйҙык. Ысынлап та уйлап ҡара, һәр 1 апрелдә беҙҙең бөтөн интернет нәмәһе ябылһа, шул уҡ теге Төньяҡ Руслан. Көньяҡ тием. Төньяҡ Кореяға беҙ шап тип бардыҡ та еттек бит инде. Ысынлап та шулай. Шунан мобилизация башланып китә, сиктәрҙе ябасаҡтар, сиктәрҙе ябасаҡтар. Элекке кеүек ҡасып булмаясаҡ. Үткәндәге теге 3 йыл элек мобилизацияның теге дәресен алар, теге фәһемен алдылар, ҡабул ябасаҡтар да, интернетты вис һүндерәсәктәр дә, бер кем дә бер нимә әйтмәйәсәк. Ысынлап та шулай. Көньяҡ Кореяға 1 йылда бардыҡ та әйтте, хатта 1 йылда Төньяҡ нормальныйыраҡ. Шуға һаҡ булығыҙ. Кешеләр беҙҙең реакцияға ҡаранылар, берендә лә реакция юҡ. Бөтөн нәмә башҡа теге Брянск яҡтарында теге Украина менән сиктә интернет 1-2 йыл юҡ дип ишеттем. Ысынлап та юҡ, ти. Ни өсөн тигәндә, теге дронларҙы имеш улар шул теге нәмә менән, ярҙамы менән, сотовый ярҙамы менән нәмә ебәрәләр, ти. Ләкин унһыҙ ҙа хәҙер уны эшләргә өйрәнделәр. Хәҙер Мәскәүгә барып етте, Питерҙы яптылар. Берендән ыҡ та юҡ, мыҡ та юҡ. Был илде ябырға була. Ул илде ябырға була, бер кем дә берендә дә һүҙ сығармаясаҡ. Шулай. Ҡыҙғанысҡа. Мин өҫтәйем дә, Русландың әйткәне, интернет тураһында ауыл темаһына өҫтәп, кешеләр хәҙер һүндерә башлар микән? Рациялар алһындар. Рациялар теге. Эйе, мин шуны әйтергә иткәйнем. Ҡәрҙәштәр, транзисторҙар, транзисторҙарығыҙға батарейкалар һәм мына интернет булмаһа, күп
кешеләр, хатта хужабикәләр бәлки икмәк бешерә алмаячак. Теге интернет аша карайдыр бит. Шуңа китап тутырыгыз өегезгә, китаптар, ана Айгөлдең артында бит күпме китап. Ана шуның өегездә китапхана булһын. Китаптар араһында теге нисек икмәк бешерергә, нисек атты егергә дигән һымарак, нисек кыскаһы төрле ремонттар, һеҙҙең ниндәй машина бар өйөгөҙҙә, ана шуның ремонты буйынса теге китаптар һатыла бит инде бит, иҫке, боронғо китаптар, мана шуларҙы алыр кәрәк. Кыҫҡаһы, нимәне ашарға була, булмай, һунар итергә була, нисек унда ҡыҫҡа, мана шундай. Беҙ һеҙгә бында күрһәткәйнек, иҫләйһегеҙме? Андрей Ильин «Выживание» тигән. Мана шуның китаптарҙы йыйығыҙ. Әйткәндәй, мына Иран тураһында беҙ йыш һөйләйбеҙ. Минең бер таныш ғалим, көслө генә бер ағай инде бит. Ул һөйләй торғайны Иран тураһында. Ирандың теге халҡы ғүмер буйы шулай һуғышҡа әҙерләнеп йәшәй бит инде, нисәнсе быуын. Уларҙың мына өйҙәре ике ҡат, беренсе ҡаты теге 0 тип атала инде ул. Һеҙҙә 0 тиҙәр шикелле бит. Ул аҫта, ана шул аҫта улар күп итеп китап йыялар ти. Сөнки теге һуғыш башлана, интернет булмаһа, беҙ китап уҡып ҡына ултырасаҡбыҙ. Кәрәкле нәмәләрҙе китаптарҙан алабыҙ. Шуға ауыл темаһына өҫтәп ул теге төрлө кәрәк ярактан тыш китаптарығыҙ ҙа булырға тейеш. Иң кәрәкле мәғлүмәт буйынса. Шулай. Был интернет тураһында булды инде, һәм интернеттың булмауы тураһында. Мин теге әйттем бит, Иран шаһиттары беҙгә лә килеп етеүе мөмкин һәм нәмәләрҙер юғалыуы мөмкин тиеп. Мин яндырырға хет китап бар тием инде. Аш пешерә башлаһаң, теге газ булмаһа, электр булмаһа, хет мәйтәм китапларҙы яндырып булһа ла иҫән ҡалырбыҙ әле тием инде, консерваларҙы йылытырға. Мин нимә өҫтәйем? Югославияла иң алда китаптарҙы яҡҡандар, теге 2-3 йыл һуғыш булды бит әле, ҡурҡыныс итеп. Теге баррикадировалар ҡуйып, шунан мебель яғып үткәндәр бит, шунан ишектәрҙе, тәҙрәләрҙе бер ағас та ҡалманы ти. Ысынлап та 3 йыл Урамда бер ағас та ҡалмаған. Урамда бер ағас та ҡалмаған, өйҙә мебель ниндәй бар, бөтә нәмәне яғып үткәндәр. Кем тере ҡалған, кем мына ошай ойоштороп, үҙҙәренең ҙур ғаиләләр бер-береһе менән ойоштороп, теге бер-береһен һаҡлап, күҙәтеп, төрлө нәмәләр үҫтереп, бартерҙар эшләп бит, төрлө бартерҙар эшләп, шулай ғына теге нәмәкәй тормошта ҡалғандар. Ләкин күбеһе үлеп ҡалғандар. Кем бөрҙө булған, кем шо ойоштора алмағандар, кем баррикада төрөй алмаған. Ысынлап шул хәлгә барып етеүебеҙ бар. Шунан бер нәмә тиҙ генә өҫтәйем тигән, менә әле Ишморатовна Айгөлдең әйтеүенә, донъялар ныҡ хөртәйеп китһә, бер таныш табип булырға тейеш. Мына терапевт бәлки кәрәкмәйҙер, ул терапевттың эшләгән теге нәмәләрен бөтәһе лә эшләй белә, ләкин бер хирург, бының турала мин күп әйтәм, хирургтарҙы һаҡлағыҙ, хирургтар кәрәк. Шул уҡ аппендицитығыҙға бер нәмә булһа, һеҙ үләсәкһегеҙ, эрегеҙҙә хирург булмаһа. Шуға мына уларҙың инструменттарын алып ҡуйығыҙ, теге одноразовый скальпелдәр фәлән булған бар әле. Әлеге Озондан алып булыр тип уйлайым. Ғаиләлә ятһын, бер 3-4 штук алығыҙ ятһын. Ваҡыты килеп еткәс, шул операция теге шул теге нәмәкәй табиптарҙың төрлө нәмәләре буйынса дауалау, бигерәк тә хирургик яҡтан дауалау ысулдары буйынса китаптар алып ҡуйығыҙ. Хәҙер ваҡытығыҙ булһа, видеолар ҡарап ҡуйығыҙ, ләкин хирургтарҙы эргәгеҙҙә генә тотоғоҙ, сөнки ул кешеләрҙең һеҙгә файҙаһы ныҡ тейәсәк. Балаларығыҙҙы уҡытығыҙ тиергә кәрәк ишем. Ваҡыт юҡ уларға уҡытырға уже, ысын әйткәндә. Донъя мына төрөлдө лә ҡуйҙы ҡапыл. Шулай, бая теге интернеттың юғалыуы тураһында һүҙ әйткәстен өҫтәйем тигән инем. Теге сиктәр ябылмаған бит инде әле, Россияның границаһы ябылмаған, асыҡ бит инде. Теләгән кеше сығып, кереп йөрөй ала. Сиктәрҙе япмай ғына, сиктәрҙе ҡыҫалар тип әйтәйем инде, менә беҙҙең хоҡуҡтарҙы ҡыҫалар. Бөгөнгө яңылыҡтарға күҙ һалһаҡ, шул күренә бит инде. Сиктәр асыҡ, һин сығып китә алаһың, әммә һин сығып китеп анда берәй бер ҙә эшләй алмайһың теге. Беҙҙең ауылда әйткәнсә, буҡта ҡыра алмайһың тиләр беҙҙең ауылда. Шуның һымаҡ сығып киткәндә лә әҙерләнеп сығып китергә кәрәк, өр-яңы паспорт менән, тимәк, консульстволарға мөрәжәғәт итмәҫлек. Хәҙер инде етәрлек ваҡыт үтте, 4 йыл үтте, моңарсы булған фатирҙарығыҙҙы һатырға, йәки анда алыштырырға, нимәҙер эшләргә, аҡсаларығыҙҙы сығарырға мөмкинселек бар ине. Тимәк, посольстволарға бармайынса ғына
эш итергә дә мөмкин хәзер уже. Шуңа алдын артын уйлап йөрергә кәрәк һәм ниндәй мөмкинселек бар кулланырга кәрәк, исән калырга, сәламәт булырга һәм башка һәм балаларны хакларга. Үзегезне лә шулай Мына хакларга. Айгөл бер нәмәне хәтергә төшерде бит. Мына сыгып китү дип. Ул сыгып китүнең дә кагыйдәләре бар бит ул. Мына мин онытам, мына әйтәм дип, һәрбер гаиләнең үзенчәлекләре. Мәсәлән, әгәр һезнең өстегездә кемдилер хаклау, яклау ята икән, яуаплылык. Мына мисал әйтәйек, бер туган агай һәм һеңлеһе, һеңлеһе кияүдә түгел, яңгыды яшәй. Әгәр бергә алып сыгып китә алмай икән, ул сыгып китергә тиеш түгел, кардәшләр. Мин каршы бундый мәсәлән, Мына уйлап карагыз. Ир үзе сыгып китә лә, кәләшен генә алып, һеңлеһе торып кала, уны кем хаклаячак? Мына шундый нәмәләр бар ул, үзенчәлектәр. Кемгә сыгып китергә була, кемгәдер булмай, ярамай хатта. Әгәр һезнең яуаплылык бар икән дә, олы әсәегез, һезнең карамагыгызда булган кемдер, тимәк, һезгә унда калыр кирәк. Мына шулай. Ярый, гафу итегез, тик бүлеп тик утырам шикелле. Юк, дөрес әйтәһең. Нисек инде бүләһең? Без монда өсәүләшеп һөйләшеп ултырабыз да. Ярар, егеттәр, бер сәгатькә якын һөйләштек. Етеп торыр, калганы киләһе азнага. Без теге культура темаһын, мәдәният темаһын азна һайын калдырабыз. Нисәнсе тапшыруга итер икән ул? Без генә калдырмайбыз. Хабиров та калдырып бара, шулай итеп, мөһим түгел дип бюджет шуга бирмәйләр бит ул. Теге приоритеттарга кермәй дә теге дөнья хөртәйеп китһә, Шулай инде. шуга артистлар Һөйләшеп бөгеп тегең аксагайда дип. Әйе, Ишмурат. Һөйләшербез, буның турында был да мөһим мәсьәлә ул. Рухи азык ни дисәң дә, әйе, без былай ризык менән генә түгел, безгә шулай ук рухи ризык та кирәк бит әле. Яхшы егеттәр, ошо урында хушлашайык, тамамлайык, түгәрәкләйек, йомгаклайыкмы, кемгә нисек охшай. Барыгызга ла һаулык, сәламәтлек теләйем гадәттәгесә. Имен-һау булайык, тоткан уразаларыгыз кабул булһын, үзегезгә Ходай еңеллек бирһен. Амин, рәхмәт. Киләһе азнага Бер тиклем. адна гына калды. Менә дөрес котлауың, рәхмәт Айгөл шул котлауларың өчен. Киләһе адна байрамга туры килә шикелле, бөтәһен дә Алла бирһә котлап үтербез. Амин. Иншалла. Исән һау. Һау булыгыз.